lub tsev koj nyob zoo li cas xwb, yog tsev nqeeb los yog tsev av, vov nplooj los vov xyoob, vov kab npwb los vov xas kas xim. Lub txaj es koj pw zoo li cas xwb, yog txaj ntoo los yog txaj nruab, yog txaj hlau los yog txaj av. Siab txij li cas es puas hnov no puas hnov zoo. Qhov chaw koj nyob, lub ntuj uas koj nyob es zoo li cas xwb os, kuv me nraug Hmoob. Niam sib ncaim puag thaum ntawd lawm tav no, thaum sib ncaim es niag nyiam chim chim nyias, nyias nyiam npau npau nyias, tab sis qhov tseeb tiag hauv lub siab ces yeej tseem noog moo ntsoov tos ntsoov hais tias seb koj noj nyob mus zoo li cas lawm xwb. Ntshaw ntshaw koj kawg os me nraug Hmoob, xav xav los ua koj niam tus nyab, tab sis vim kuv yog ib tug ntxhais toj siab, yog ib tug neeg npaj noj, tsis paub txog kev cai nyob rau hauv nroog, tsis phim koj, es tiam neej no ntshaw ntshaw koj los tsuas tau qhov ntshaw xwb. Neeg txom nyem ces muab tsis tau ib yam dab tsi ua khoom plig rau koj, yam uas kuv muab tau rau koj ces yog kuv txoj kev hlub, kuv lub cev dawb huv uas muab tau rau koj xwb. Los tiam neej no ntshe yuav nco ntsoov koj rau kuv nruab siab mus tag ib sim os mog. Tus muam no nws kuj hais li ntawm no thiab. Es zoo siab thiab nyob zoo thiab rau tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Es zoo siab ntau uas hnub no kuj tau txais ib zaj me dab neeg xa tuaj ntawm ib tug me muam uas nyob rau sab xeev Huam Phas puag zos Tuam Laj Tsua Nquab tuaj thiab. Kuj yog ib zaj me dab neeg uas mob siab npau taws lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Vim txoj kev hlub cov laus txwv txiav, vim txoj kev hlub yus yog neeg npaj noj, yog neeg toj siab xwb es thiaj li zoo li ntawm no. Es cia kuv muab piav sawv cev li nws tug rau peb sawv daws tau mloog seb ho yuav zoo li cas. Tus muam no nws kuj hais tias, kuv lub npe hu tias Yis no, peb yog xeem Hmoob Tees, ho peb yog xeem Hmoob Tees os, tab sis xeem Hmoob ib yam li peb xeem no no mas tsis tshua muaj pes tsawg, nrhiav nyuaj kawg nkaus. Xeem Tees no xyov lawv puas muab tuav nkag rau hauv 18 xeem Hmoob. Peb yog xeem Tees xwb tsis txaus, peb tseem yog Hmoob Dub thiab. Mas kuv niam thiab kuv txiv peb cov lus no mas yog tias thaum peb tsev neeg los yog peb cov Hmoob Dub ib yam nkaus peb sib tham peb lawm no mas, cov neeg tom tej yuav tsis nkag siab na, zoo nkaus li lus Hmoob kuj tsis yog, zoo nkaus li lus Nyab Laj kuj tsis thooj, zoo nkaus li lus Suav kuj tsis yog thiab. Hais kuag lus Hmoob, kuag lus Nyab Laj, kuag lus Suav nkag rau hauv li lawm, yog cov nyob tom tej mloog os. Tab sis yog thaum peb mus nrog cov neeg sab nraud tham lawm no ces peb kuj tham lus Hmoob Dawb ib yam li lawv, ces kuj sim hais tias lawv kuj ib nyuag nkag siab zog thiab. No mas cov Hmoob Dub thiab cov Hmoob xeem Tees ib yam peb no mas ib nrab, lawv kuj nyiam nyiam kawg thiab, lawv tias peb hais lus zoo zoo mloog. Cov no mas yog thwb hluas nraug uas yuav tuaj tham peb mas lawv qhuas peb li ntawm no. Tab sis ib thwb no mas lawv kuj thuam peb kawg thiab hais tias peb yog neeg txawv txawv, hais lus twb tsis nkag siab, hais lus siv zoj siv zas li no thiab. Tab sis qhov no kuj tsis yog teeb meem vim peb ua tib neeg nyob no ces txhua leej txhua tus yeej tsis muaj leej twg nyiam tag tag, muaj tus nyiam thiab los yeej muaj tus thuam thiab, muaj tus ntxub thiab, qhov no yeej yog laj paub kab tib lawm. Peb cov zos ces toj toj siab tas zog nyob puab kiag ciam teb Nyab Laj. Mus ntawm peb rau nraum Nyab Laj ces mus ko taw ib tav su xwb twb txog lawm. Mas kuv txiv lawv nyiam nyiam mus ua luam nyob rau sab tom Nyab Laj, nyiam nyiam mus yuav khoom nyob rau sab tod, ces kuv txiv lawv yeej txawj lus Nyab Laj, tab sis tsuas yog tias sau tsis tau xwb. Ho peb los kuj tau mus zaum puav zaum puav ces kuj paub luag nyuag puav, dib dib doos daus a nkaw, taj ciab maum nais no thiab. Peb tsev neeg kuj tsis yog tsev neeg muaj muaj nyiaj thiab, kuj ho tsis yog cov neeg uas txom txom nyem thiab, kuj yog cov tham mab das. Yus nyob tau toj siab xwb ces ib txwm yeej tsis tau pom dua nroog li na. Xyov nroog nws zoo nws li cas, twb tsis hais nroog Vias Cas no, lub nroog xeev Huam Phas xwb los yus twb tsis tau pom nyob nrug deb ntawm nroog xeev Huam Phas deb kawg nkaus li thiab. Kuv cov phooj ywg peb ib pab ib qhab nab ntawd yog tib cov hluas nkauj tab tom loj sib luag, peb kawm ntawv nyob rau mos peb. Yog ncaj tias ntawm yus ib pab mus ces yus yeej yog tus uas ib nyuag uas khai zog, zoo nkauj zog no los mas. Ces thaum peb kawm nyob rau mos peb no, tab tom yus nto kiag me nyuam hluas nkauj ncem ncua, tab tom txawj txawj tham hluas nraug ntawd ntag. Ces nyob rau pem zos ces yus yeej tham tham me nyuam hluas nraug ua dog dig thiab, tab sis thaum no txom txom nyem tas zog ces kuv muaj ib tug niam laus, nws tuaj mus ua hauj lwm rau puag hauv Vias Cas, ces nws txawm los tsev lauj. Nws los tsev ces nws txawm los hais rau kuv tias txom txom nyem thiab, Ces me nyuam ntxhais nyob toj siab kawm ntawv mus los yeej tsis tau nom nrog luag ua, kawm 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 niam txiv txhawb txhawb kawm tsis tau tag ces yeej yuav txiv lawm. Es kom kuv txhob kawm ntawv lawm, nrog kuv tus niam laus wb mus ua lag luam nyob rau nram Vias Cas xwb no ces kuv muab xav xav, o, kuj yog thiab, ib qho ntxiv mas thaum ntawd kuv xav pom nroog Vias Cas tas li, xav xav pom nroog Vias Cas tas zog. Ces kuv kuj xav tias tawm ntawv kuj tawm thiab, thaum ntawd mas kuv tus niam laus lauj, kuv niam lawv lauj, peb cov niam hlob lauj, niam ntxawm lauj yeej haub kuv tas zog tias kom tawm ntawv xwb, tuaj mus ua lag luam xwb. Koj tawm ntawv no koj sim xav na, koj kawm, koj tam no koj nyuam qhuav kawm mos 3, koj kawm mos 3, mos 4, mos 5, mos 6, mos 7 no, tshuav 5 xyoos 4 xyoos ntxiv. Es yog tias koj tawm ntawv koj mus ua zog 4 lub xyoos no ces koj twb khaws tau nyiaj ntau lawm lauj. Es me nyuam ntxhais no koj kawm tag mos 7 no ces koj twb yuav mus yuav txiv ne, ces koj twb tsis muaj ib yam dab tsi ntawm koj tus kheej li ne. Thaum koj tsis muaj ib yam dab tsi koj tus kheej koj mus yuav txiv ces koj tus txiv yeej tsis hlub koj. Tsis muaj nyiaj, peb los yog neeg tsa, peb tsis muaj nyiaj thiab pab tsis tau koj ces zoo nkaus li tus txiv niam pog yeej tsis tshua nyiam yuav. Tab sis yog tias koj siv sij hawm 4 lub xyoo no koj cov phooj ywg kawm tag mos 7 koj rau rau siab khwv nyiaj koj twb khaws tej pob nyiaj, tej zaug koj twb coj los yuav tau vaj tau tsev, yuav tau av, yuav tau ub tau no. Thaum koj muaj ib yam dab tsi yog koj li lawm koj tseem pab tau koj niam koj txiv thiab, mus yuav txiv los koj tus txiv tseem hlub koj thiab, tsis tas li ntawd los koj tseem muaj cai xav yuav cov txiv muaj nyiaj, yuav cov txiv hlub koj thiab no lauj. Ub, mloog lawv piav xwb mas mus nkaus kuv twb yuav txawj ya ntag, rau kuv muaj siab ntxhias ntag lauj. Kuv xav zoj tias cov niag tsov tom phooj ywg no, nej rau siab kawm ntawv diam. Ib hnub twg os kuv mus nram Vias los txog mas kuv yuav coj tej me txoj sia kub daj rhuv luaj nkaus ib nti nram tej me caj dab, peb mam sib xeem piv seb leej twg haib tshaj nawb. No ntag lauj, thaum mloog lawv muab piav os kuv lub siab cas xav kiag li no ces kuv thiaj ua siab tawm ntawv kiag. Txawm los npaj khaub ncaws zoj zeeg tu tsuag tsuag kuv ob peb daim nyuag tiab ntaub txaij rau hauv hnab poj nrauj uas yog cov hnab txaij loj loj kuv khuam ntawd ntag. Tu tsuag tsuag kuv cov khaub ncaws uas npab npab naug qub qub, kuv tseem npaj tau ob lub tsho Hmoob thiab vim peb nyob pem mas peb tseem hnav tsho Hmoob mus teb xwb ne. Pov rau hauv tib si ntag. Ces kuv txawm nrog kuv tus niam laus wb rwg ntxiag tuaj mus rau Vias Cas no. Niam, tsis zoo li siab xav kiag. Xav tias ntshe caij tsheb kiag tias ntshe yuav zoo caij heev. Yav tas dhau los mas kuv yeej tsis tau caij dua tsheb loj ib zaug li na. Kuv xav tias ntshe zoo caij heev, pom luag tej caij ncho pa lug mas ntshe yuav haib heev no ntuj, tsis yog. Zoo nkaus li ua voj ua voog os, tuaj ib pliag ces xeev siab fo cia li yuav ntuav lauj. Kuv hais rau kuv tus niam laus tias kuv yuav ntuav. Kuv tus niam laus tias, Ub, li ko mas tsis tau nawb. Tus niam laus thiaj li muaj ib lub hnab ya rau kuv ces ntuj, kuv ces muaj qhov piam raws kev tuaj mus. Wb tuaj mus txog rau hauv nroog loj, hauv xeev Huam Phas xwb ces wb tuaj mus hloov tsheb hauv, kuv ces sab npaum nkaus li mob ib tawg. Taub hau ces kiv pes lees cuag li cas ho ntuav tas los ntuav dua, qab plab ces kub lug tsis muaj txog qhov dab tsi nyob rau hauv. Kuv tias, Ub, sab dhau, yog caij tsheb zoo li no xwb ces niam laus wb mus ko taw xwb os, qhov no rau nram Vias Cas pov deb lawm. Kuv tus niam laus thiaj tias, Ub, qhov no rau Vias Cas mas mus ob hnub ob hmo thiaj txog ho. Tseem caij tsheb xwb lauj, mus ko taw wb yuav cas mus tsawg xyoo thiaj txog nawb. Kuv tias, Ub, yog tseem tshuav deb npaum ko mus txog nrad ces kuv tsis kawg tuag xwb lawm as. Caij tsheb sab tag npaum li no ntag. Kuv tus niam laus thiaj hais rau kuv tias, Cas koj yuav npab nauj ua luaj na, caij tsheb xwb tseem qaug thiab. Li ko ces tsis tas mus khwv nyiaj li os, twb rau rau siab mus khwv nyiaj yuav yuav tsheb coj los caij xwb ntag, caij tsheb tseem qaug mus ko thiab ces tsis tsim nyog li lauj. Thiaj hais rau kuv tus niam laus tias, Ub, yog caij tsheb sab npaum no ces ntshe kuv xub mus ko taw xwb lauj, leej twg muaj tsheb zoo mus twg los kuv tsis ntshaw li lawm. Tus niam laus thiaj li tias, Tsis ua li cas, yog koj qaug heev no ces kuv li mus yuav tshuaj los rau koj noj. Lawv muaj ib co tshuaj zoo qhau tsheb thiab noj mas tsis qaug lawm. Ces wb txawm tuaj so nyob rau ntawd tuaj mus noj su ces kuv yeej noj tsis tau su li ne. Kuv ces yuav tuav rawv ib taub dej haus cawm siav xwb ces kuv tus niam laus thiaj li mus yuav tau ib co tshuaj los rau kuv noj tag. Ces ib pliag wb tos tsheb tau ces wb mam li nce lub tsheb me loj los mus lawm. Tab sis thaum wb caij lub no ces zoo nkaus li kuv tsaug tsaug zog ces kuv txawm tsaug zog ntsis, tsaug zog ntsis, tsim qhov pliag qhov pliag xwb ces kuj tsis qaug heev. Tos nco ces kuj tuaj txog rau hauv nroog Vias Cas lawm thiab. Niam, thawj zaug uas yus tuaj txog rau Vias Cas xwb mas ntuj, txawv yus zos deb tsis deb. Txhua txhia qhov chaw, tsheb li tsheb, tsev li tsev, cov neeg tib cov neeg dawb dawb, hais lus Nplog plis plis plos plos, tsis muaj ib qhov chaw yus paub, tsis muaj ib tug neeg yus paub, neeg mas coob li coob sib txiv qev. Yus tuaj toj siab tuaj mas yus txaj muag tas zog. Saib cov hnab lawv khuam es cov neeg nyob rau hauv nroog no lawv khuam cov hnab uas loj zog ib xib, khuam ntawm tes ntim kab paus ntim nyiaj ntim xov tooj ntim qhov peeb xwb. Tab sis kuv tus niam laus wb mas khuam leej lub hnab txaij loj li loj, npaum nkaus li lawv cov mos yas yuav tuaj mus muag tshuaj xwb. Tab sis wb no mas wb tuaj mus ua hauj lwm xaus hoo ngas xwb no. Ces tuaj mus txog kuv tus niam laus mam li coj kuv wb tuaj mus nrog lawv ib co phooj ywg nyob rau hauv ib co hoob thaum. Tuaj mus nyob rau hauv no tau ob hnub ces kuv tus niam laus mam li coj kuv mus nrhiav hauj lwm ua, los yog coj mus xab mav hauj lwm ua nyob rau tom lawv lub npos lis xas. Ces lawv lub npos lis xas no kuj txais kuv thiab ces peb kuj mus ua lwm nyob rau hauv no na. Peb txoj hauj lwm ces yog tuaj mus ntxiv khau, tuaj mus kho khau dhos khau li ntawd rau hauv. Thaum no tuaj mus nyob tau ib ntus ces kuj sia li hais tias yus ib nyuag vaim lub me ntsis, mus taj laj los paub yuav khoom, lus Nplog los ib nyuag txawj hais me ntsis. Ces tuaj txog hauv no no ces cov feem ntau cov phooj ywg puav leej yog cov neeg Hmoob Dawb thiab cov neeg tuaj lwm qhov tuaj xwb ces lawv hais lus Hmoob Dawb ntau xwb. Ces kuv tus niam laus wb kuj nrog lawv hais cov lus Hmoob Dawb xwb ces lawv kuj tsis paub hais tias wb yog Hmoob Dub thiab na. Thaum no ces kuv tus niam laus thiab nws cov phooj ywg lawv muaj ib co hluas nraug tuaj ua zog ua hauj lwm nyob tsis deb rau ntawm no thiab. Ces lawv kuj txawm tuaj xauj xauj kuv tus niam laus lawv tas zog thiab ces muaj ib co niag hluas nraug nug rau kuv tus niam laus cov phooj ywg hais tias puas muaj cov hluas nkauj uas tuaj tshiab tuaj thiab. Ces lawv txawm qhia hais tias, o, muaj kawg los mas, muaj ib co hluas nraug, muaj ib tug hluas nkauj nyuam qhuav tuaj tshiab yog kuv tus niam laus tus niam hluas, kuj zoo nkauj tsawv thiab, nej mus tham tej zaum nej nyiam os. Tus no yog ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj nyuam qhuav hlob xwb, hais lus zoo mloog tas zog. Ces muaj ib hmo peb lawv hauj lwm los mus ces txawm muaj ob niag hluas nraug tuaj tham kuv niag niam laus ntag. Tuaj ces ib tug laus zog lawm, niag laus zog no mas nws plab zais tsawv rog tsawv lawm tuaj tham kuv tus niam laus. Ho muaj niag mas ib nyuag hluas zog ntag, tab sis tib niag yuag yuag nab nab qa caj dab mas ntev ntev, plaub hau mas ntev ntev tas zog, npog puag nram uas qab pob ntseg puag nram no, ho hnav ib lub ris mas vais vais lub ntas zog zoo nkaus li leej twg muab tau tsuav ib lwm thoob plaws pem duav twg nkaus puag nram kav taw, mas ntuag zoj ntuag zag, tab sis cov no mas yog lawv xab tais vais lub xwb. Tuaj nrog kuv tham ntag, o, hais lus tsis qhaub kuv li lauj, kheev kheev tham tas zog. Tab sis kuv ntsia li cas ntsia sab twg tuaj los yeej tsis ntxim nyiam, ntsia sab twg tuaj los yeej tsis zoo nraug. Tuaj nrog nyob nyob ib pliag ces kuv tus niam laus txawm hais tias tag kis wb yuav mus hauj lwm thiab no ces kom peb nyob li ntawd xwb, ces nkawd txawm rov qab mus tsev lawm. Kuv thiaj hais rau kuv tus niam laus tias, ub, nej nyob nram no nej tham cov hluas nraug phem nraug mus no ntag. Tus niam laus thiab nws cov phooj ywg thiaj li tias, ub, yuav lam tham os, nyob nram no ces tsis muaj hluas nraug li mog. Muaj thiab tab sis hluas nraug Nplog tej xwb yus cas xav tham na, hluas nraug Hmoob ces tsis tshuav cov zoo no xwb. Tau cov zoo no tham ces twb yog muaj hmoo kawg, koj tsis paub tias tuaj rau nram no tsis muaj Hmoob li mas. Yus pom ib tug Hmoob qhov twg mas yus zoo zoo siab hais tias yog yus cov Hmoob no ho. Saib tus uas tuaj saib koj ntawd twb zoo nraug thiab muaj xab nem kawg ho, koj ntsia ib muag lam tsis tshua zoo nraug xwb os, tab sis koj ntsia ntev ntev mus me koj tsis ntseeg. Lwm hnub koj nyiam nws heev os, txhob ntxub ntxub cas lwm hnub tau hlub na. Lawv ces hais li ntawd rau kuv. Ces kuv thiaj li tias, cov neeg zoo koj xwb kuv yeej tsis nyiam kiag. Sij hawm dhau lawm zuj zus. Ces cov hluas nraug ntawd kuj tuaj nrog peb hais lus, tuaj nrog peb nyob tham heev zus heev zus. Ces nws kuj tuaj thov tau kuv tus lej xov tooj thiab coj mus lawm. Ces nws kuj hu xov tooj tuaj nrog kuv tham tas li tas li. Thaum no yog li lawv hais tias, ua tib neeg nyob no, yog tias thaum tsis muaj leej twg lawm es muaj nws thiab koj xwb muab coj los nyob ua ke ntev ntev mus ces yeej kawg sib nyiam tseeb phem nkauj tseeb phem nraug li ntag na. Mas qhov chaw peb nyob no mas lam hais tias tuaj nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas xwb tab sis nyob nrug deb hauv nroog loj li 20 tawm lav kev thiab os. Ces cov tub kawm los yeej tuaj tsis txog ntawm qhov peb nyob no thiab no thiab tiag. Ces yeej tsis laib hluas nraug tub kawm tham li, laib cov niag uas tuaj ua zog tham thiab xwb ces tus hluas nraug no los txawj txawj hais lus tas zog. Ces thaum no kuv txawm pib qaug hlub pib qaug nyiam tsis tsawv lawm ntag lauj. Thiab nws tuaj tham yus mas nws paub paub yus siab tas zog, nws tuaj txog xwb mas nws twb yuav me ntsis me ntsis khoom tuaj rau yus. Muaj tej thaum mas nws kuj nqa nyiaj tuaj rau yus siv tib si thiab. Mas nws tuaj txhua zaus mas yeej tsis muaj ib zaug uas tuaj qhuav li lauj. Ces nws tuaj nrog yus tham tham ua rau yus txawm pib muaj siab pib nyiam nws, pib pom nws zoo nraug lawm zuj zus thiab ntag lauj. Tab sis lub xov tooj uas kuv nrog nws tham no mas yog kuv tus niam laus lub xwb os, tsis tau yog kuv lub thiab. Kuv niam laus ob leeg siv ib lub xwb ces tab tham tab tham li ntawd lauj. Los tau ib ntus tom qab ntag ces thaum no nws txawm hais rau kuv hais tias, Yim, koj puas xav li cas? Yog tias koj tsis xav li cas no ces kuv xav yuav ib lub xov tooj rau koj, es tej thaum kuv thiaj li tau hu rau koj. Vim rau qhov tias lub tham tham no ces yog koj tus niam laus lub xwb, wb twb tsis zoo tham tas li. Thaum no ces yus yeej xav xav tau xov tooj tas zog na. Nws hais li ntawd mas yus yeej muaj muaj siab tas zog lawm ntag, xav tau kawg nkaus. Tab sis kuj tsis muaj cuab kav tias kuv xav tau xav au kam kawg no thiab. Yus yeej xav xav kom nws yuav ntag, tab sis yus kuj tsis muaj cuab kav yuav taij thiab ces kuv txawm hais rau nws tias, Kav liam os, kuv los ua zog koj los ua zog thiab xwb, twb tsis muaj nyiaj, koj los twb muaj muaj nyiaj kuv siv thiab es kav liam khaws nyiaj tseg ua li yam. Wb lam tham li no ua ntej xwb los tau kawg los mas. Ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv tias, Seb koj puas xav au mas koj puas ntshaw mas, Kuv tias qhov ntshaw mas yeej ntshaw kawg tab sis Kim Kim es kav liam puas chawj os, koj twb hlub hlub kuv lawm ces yuav li ntawd xwb, txoj kev hlub ces yog tuaj nruab siab tuaj xwb tsis tas yuav khoom sib pub li. Ces nws txawm hais rau kuv tias yog tias koj li cas lawm koj yeej tias auv thiab no ces kuv mam yuav rau koj. Twb tsis kim ne, ib nyuag xeem tawm xwb. Ces nws mus tau ob hmo tom qab xwb nws rov qab tuaj nrog kuv nyob ces nws txawm yuav tau ib lub nyuag xov tooj Nokia, tab sis yog thwb uas mloog laib nkauj thiab thaij laib duab tuaj rau kuv, mas kuv zoo siab tas zog. Thaum no ces kuv ntsia kuv niag hluas nraug no ces zoo nraug tshaj qhov qub lawm thiab lauj. Luag tej hais tias nyiaj txiag yuav tsis tau kev hlub, txoj kev sib hlub mas yog sib hlub nruab siab tuaj tiag tiag xwb no. Yeej muaj tseeb thiab tab sis kuv xav mas tej zaum yeej tseeb tsis tag nawb. Tus hluas nraug twb hlub koj npaum twg tseem hais lus zoo, tab sis muaj qee tus tuaj yog hlub koj thiab hais lus zoo ib yam nkaus li thiab tab sis ib tug tseem muaj nyiaj ntxiv lawm thiab no ces tus muaj nyiaj ntxiv ntawd yeej tsum zoo nraug tshaj thiab koj yuav tsum xaiv tus ntawd lawm xwb ntag. Thaum no ces kuv niag hluas nraug wb txawm pib sib swm lawm zuj zus os. Thaum xub mas kuv ntsia nws yog niag nab nab qa plaub ntev ntev khwb niag pom coos khem xwb. Tab sis ntev mus ntev tuaj ces txawm swm lawm zuj zus, kuv pib ntsia nws ces txawm zoo nraug lawm zuj zus, kuv txawm tsis pib ntshai nws lawm ntag. Kuj muaj ntau zaus kawg nkaus uas nws tuaj nrog peb nyob, nws yuav ub yuav no tuaj peb noj. Muaj ntau zaus kawg nkaus uas phav vas thiv peb tau mus ua si, nws tau coj peb mus ncig noj mov li ub li no. Nws kuj tsis yog cov neeg muaj muaj nyiaj thiab os, nws yog cov neeg tuaj ua zog thiab xwb, ho peb los kuj yog neeg tuaj ua zog thiab xwb. Tab sis nws hlub hlub yus tas zog ces nws yeej saib xyuas yus nraim tsis pub yus tshaib yus nqhis thiab tsis pub yus ntshaw leej twg li ntag. Thaum no los txog rau lub 5:30 ntag, ces peb lub nim no hoo nga ntawd peb tsis phav ces tsis laib mus tsev, thiab peb lub zos nyob deb deb tas zog ces peb txawm tsis mus tsev os. Kuv tus niam laus peb txawm nyob rau hauv chaw hauj lwm xwb. Tab sis kuv niag hluas nraug lawv no ces lawv lub zos uas nyob tsis deb rau hauv nroog no xwb. Ces nws txawm mus tsev, nws tias kom kuv nrog nws mus tsev nrog lawv mus noj peb caug. Mas thaum no lawv twb lwm qaib tag lawm, mus dhia qaib tom lawv lawm xwb no. Kuv txawm xav mus xav los, ab, kav liam, li cas los tag kis peb twb phav lawm thiab ces mus ib hmo ib hnub xwb rov qab tuaj ces mus kuj mus seb. Ces kuv thiaj li nrog kuv niag hluas nraug wb mus rau puag tom lawv lub zos. Thaum mus txog lauj, mus txog ces kuv niag hluas nraug lawv niam thiab txiv twb tsis nyob hauv tsev tag lawm, vim nws niam thiab nws txiv lawv no ces lawv ua taj laj muag khoom nyob rau tim tshav pob ces lawv mus tid tag lawm. Lawv muaj qhov rooj xauv tseg xwb ces nws txawm coj kuv wb los mus rau nram lawv ib tug niam hlob, wb txawm los mus nyob rau nrad. Wb tseem sib tham sib tham, nws txawm qhia lawv lub zos rau peb tias cheeb tsam no mas yog cov Hmoob xeem no nyob, cheeb tsam no mas yog cov Hmoob xeem no nyob. Peb cov liaj cov teb ces taug txoj kev no puag nram ub, qhia tej zej tej zog ntawd, tej chaw tu nyuj tu twm ntawd rau kuv. Kuv muab ntsia ntsia lawv lub zos kuj xis nyob thiab tsis tshua kho siab pes tsawg. Lawv sab teb chaws no mas rooj hav ib nyuag tiaj zog, tsis zoo li peb sab teb chaws rooj hav khuab khuab luaj tas zog nyob ntxhab ntawd. Ua cas wb nyob nyob ntawd ib pliag ces txawm pom nws tus muam los ntag. Nws tus muam no mas mus nrog nws niam lawv ua hab nyob rau tim tshav pob, tab sis nws tus muam li khoom tag lawm ces nws rov qab los nqa khoom nyob rau tim tsev no mus. Ces ua cas nws tus muam txawm los pom wb nyob rau ntawd, nws tus muam txawm los ntsia ntsia wb, thiab nws tus muam txawm hais rau nws tus nus uas yog kuv tus hluas nraug ntawd tias, koj twb los lawm los, koj los thaum twg lawm na? Ces kuv tus hluas nraug txawm tias, aws, los lawm, nyuam qhuav los no tab sis cas niam lawv mus dab tsi tas lawm ho kaw qhov rooj tag lawm, tsis pom lawv li lawm. Wb thiaj li los nyob rau nram niam hlob lawv nram no. Mas nws niag muam thiab niag yawm yij nkawd mas sib yuav tab sis los caum niam tais ces los ua tsev nyob rau ntawm tus niam hlob ntawd ib tog tsev. Ces niag muam thiaj hais tias niam thiab txiv lawv pais rau tim tshav pob tag, lawv ua hab nyob rau tid, lawv nyob rau tid tag lawm. Nws tus muam txawm ntsia ntsia kuv tag, yuav hais ncaj os, yog niag neeg tuaj npaj noj tuaj no ces koj txawm yuav teem tua zoo npaum li twg, koj txawm yuav ua thaj vais lub npaum li twg xwb los lawv ntsia xwb lawv yeej paub hais tias koj yog neeg npaj noj tuaj. Ces nws niag muam txawm los hu kuv tias, koj tuaj thiab los niam hluas? Kuv txawm teb tias, aws, tuaj thiab. Ces nws txawm los nrog kuv tham ob peb lo lus hais tias kuv npe hu cas thiab nyob qhov twg tuaj, ua hauj lwm dab tsi no ces kuv txawm nrog nws tham tham tias kuv lub npe hu hais tias Yi no, kuv yog Hmoob xeem Tees, kuv tuaj zos Tuam Laj Tsuas Nquab tuaj, kuv tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv nroog, es nrog kuv tus hluas nraug los saib nws no xwb, wb yog phooj ywg no. Ces nws tus muam nrog wb tham li ntawd tag ces nws tus muam txawm ncaj nraim rau tom tsev mus nqa khoom lawm. Nkag plho rau hauv tsev mus qhib kiag rau qhov rooj xwb rov qab tawm plaws tuaj thiab hu rau kuv tus nus hais tias, tsis yog, hu rau kuv tus hluas nraug hais tias kom nws mus rau tod, hais tias los tom no hais koj. Kuv tus hluas nraug tias muaj dab tsi hais mas, los tom no mas. Kuv tus hluas nraug kuj tsis kam mus thiab, rov qab hu sib huab ntxiv hais tias los tom no kuv hais koj na ha. Nchav zog lawm ntag lauj, kuv tus nus kuj tsis mus thiab. Suab thib peb ces nws txawm nthe tsawv ntag, los tom no kuv hais koj na ha. Ces kuv tus hluas nraug txawm sawv tsees mus rau tod, ces nkawd ob leeg txawm mus sib tham ntag. Tab sis nkawd hais lus Nplog xwb os, lawv cov Hmoob hauv nroog no mas lawv nyiam nyiam hais lus Nplog, kuv tsis paub tias xyov thaum ntawd Lawv nyiam hais lus Nplog mus ntawd tab sis xyov lawv hais nplaum los tsis nplaum thiab thaum no mas yus tuaj toj siab tuaj xwb ces lus Nplog yus yeej paub tsis tshua tas, ces lus Nplog nyob rau pem yus zej yus zos no mas yus nkag siab thiab hais yus to taub. Tab sis lawv cov lus uas lawv hais nyob rau hauv nroog no no mas lawv hais txawv txawv, hais txawv peb cov saud. Peb mas hais tias mus qhov twg no peb tias pais xwb, tab sis lawv tias mus qhov twg no mas lawv hais tias pais xaiv no ces tuaj txog mas yus mam tuaj kawm lus Nplog dua tshiab sib sib txawv. Thiab peb mas peb hais tias kuv no mas peb nyiam hais tias qhuaib no, ho lawv mas lawv nyiam hais tias qhaum no, ho nyob peb mas qhaum no mas txhais tau tias yog lawv xwb. Ho koj no mas lawv nyiam hais tias pheej no, ho peb no mas koj no mas peb hu tias caub no no ces sib txawv deb lus ces kuv yeej tsis tshua nkag siab cov lus nyob rau hauv nroog no thiab. Txawm hnov nkawd sib tham sib tham ua lus Nplog ces kuv yeej nkag siab tsis txawv. Hnov tsis txawv hais tias nws niag muam hais rau nws tias, tus no koj tus hluas nkauj puas yog? Tus hluas nraug teb tias, ab, nim yog na, phooj ywg xwb. Phooj ywg phooj ywg nyiam raws los deb tag mus no, kuv qhia rau koj na. Tus hluas nkauj no lawv yog cov Hmoob toj siab tuaj puag Huam Phas tuaj, tuaj puag Xam Nws tuaj deb tag npaum li ntawd. Yog koj tham nws koj yuav yuav cas ua tshoob nws, taug kev lawm ob hnub peb hnub ke, thiab tsis tas li ntawd lawv yog cov niag Hmoob dub, hais lus twb tsis nkag siab li, npaj nauj los npaj nauj. Yog niam nkawd paub tias koj tham tus hluas nkauj no mas nkawd yeej tsis pub koj yuav kiag li na. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li teb rau tias, ab, nim leej twg nim yuav yuav na, lam tham ua si xwb na, phooj ywg xwb na. Ces nws niag muam txawm tias phooj ywg phooj ywg lam tham ua si, tham ua si thiab tham ua si ces lwm hnub sib tiv sib nco ces yeej kawg yuav xwb las, koj cia li tseg cia li tsum na. Ces nws niag muam txawm muab nws hais li ntawd, kuv twb hnov tsis tseeb, hnov luj loog luj loog thiab kuv twb paub lawv cov lus Nplog tsis tas thiab ces kuv txawm txhais txhais tau li no xwb. Thaum no ces tuaj rau kuv txaj muag tsawv lawm, kuv xav zoj tias, ab, ua cas kuv tsis nyob twj ywm nram chaw ua hauj lwm xwb kuv yuav los ua tus dab tsi lauj? Ces kuv twb txaj muag tsawv chim tsawv rau kuv tus hluas nraug. Kuv tus hluas nraug los txog kuv thiaj li nug tias koj tus muam hais dab tsi rau koj na? Ces nws kuj tsis zais thiab, nws kuj hais ncaj kiag thiab nws tias, kuv niag muam tias puas yog wb yog nkauj nraug? Kuv tias yog kawg. Nws tias nej nyob deb deb kom wb txhob sib tham, nyob tsam lwm hnub sib yuav tau ces mus ua tshoob nyuaj no. Kuv tias tej ntawd xwb nim nyuaj los cas, tsuas tseem nyob rau lub teb chaws Nplog xwb ces yeej tsis nyuaj li no. Ces nws kuj txawm ntxias ntxias kuv thiab hais tias tsis muaj dab tsi ces wb txawm los nyob ib pliag. Yuav tsaus ntuj ces nws txawm kom kuv nrog nws wb mus ncig nyob rau tim lawv lub tshav pob ntag. Ces wb txawm mus ncig nyob rau tim lawv lub tshav pob lauj. Thaum no ces nws txawm mus pom lawv cov neeg nyob rau tid ces ntshe nws ntshai tias nyob tsam cov neeg mus, nws cov neeg ntawd mus qhia rau nws niam thiab nws txiv lawv thiab no cas nws txaj txaj muag tas zog, nws tsis kam nrog kuv ua ke li lauj. Yog kuv ua ntej lawm no ces nws ua txuj xauj khoom nkuj nkig, saib khoom nkuj nkig lawv qab yeej tsis nrog kuv ua ke. Yog tias kuv ua qab lawm no ces nws mus nrawm nroos nrawm nroos ua ntej lawm yeej tsis nrog kuv ua ke. Kuv ntsia xwb yus yeej ntsia tawm hais tias, o, nws txaj muag nrog yus lawm ntag. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, ua cas koj txaj muag nrog kuv, koj tsis kam nrog kuv los? Nws hais rau kuv tias tsis yog, kuv tsis yog txaj muag rau koj, tab sis twb yog mus ntev ntev lawm rov qab los txog txaj txaj muag rau cov neeg hauv zos no xwb. Ces thaum no mas wb ncig ncig twb tsaus ntuj lawm, wb nkaug nkaug poom paub thiab tua tua phom thiab wb yuav tau ib co neeg ko taw qaib ci noj rau ntawm tes, wb laib nqa ib co dej thiab. Ces kuv txawm hais rau nws tias, yog koj txaj txaj muag ces wb twb ua si ib chim no lawm thiab sab lawm ces wb mus tsev yom. Ces nws thiaj li tias ua li ntawd los tau kawg. Mas nyob rau hauv kuv tus hluas nraug lawv lub zos hauv no no mas peb kuj muaj ib tug txheeb ze nyob rau hauv no uas yog peb ib tug dab laug nyob rau hauv no thiab. Ces pas tag nruab hnub no mas wb twb xub los saib kuv tus niam dab laug lawv, ces kuv twb nqa kuv cov nra coj los cia rau nram kuv tus niam dab laug lawv lawm. Ces zaum no wb txawm los txog rau tim kuv tus niam dab laug lawv, ces wb txawm los nyob rau tim no ces nws mam qhia rau kuv hais tias thov txim thiab twb yog pas tag nws pom nws cov neeg lawv, cov phauj thiab cov niam hlob lawv, nws ntshai tias nyob tsam lawv coj wb mus qhia rau nws niam thiab nws txiv, nws niam thiab nws txiv tsis pom zoo es nws niam thiab nws txiv cem cem, nws thiaj li nraim nraim li ntawd xwb. Ces kuv kuj tsis nco qab xav li cas thiab, kuv xav tias ub, tus hluas nraug no ci ncais kawg nkaus na. Tej lwj no los nws yeej qhia yus tag nrho li. Yog yus xyov yus puas yuav qhia los yog tias yus niam thiab yus txiv txwv yus li no ntshe yus npog tuag nthi xwb yog tias yus nyiam nws los. Ces wb txawm los nyob saib saib kab tes kab taw los muab cov niag nqaij ntawd noj noj tag. Hmo no wb nyob nyob ces nws txawm hais rau kuv ntag lauj, hais tias wb sib hlub tag npaum li no, es kuv puas kam muab kuv txoj kev hlub rau nws no ntag. Kuv tias ub, tsis kam, kom txhob ua li ntawd, wb nyuam qhuav sib paub tsis tau ntev thiab xwb, tsis tau sib swm heev. Tsis tas li ntawd los nws niam thiab nws txiv nws cov neeg twb tsis pom zoo nws tham kuv, es kawg li txhob ua ntawd nyob tsam tsis zoo. Ces nws txawm taij thov kuv ntag lauj. Nws txawm ke taij ke thov kuv ntag, mas nws mus hais mos mos tas zog. Txiv neej no mas thaum lawv xav tau yus lub cev lawm mas ntuj, lawv mas ua li cas los yeej ua tas li na, pua luaj puag hauv yus tej kav taw tuaj ti nkaus saum tej taub hau, hais zoo zoo ntxias yus mos mos tas zog hais tias kom yus cia li kam yus lub cev nkauj xwb rau nws, muab txoj kev hlub rau nws xwb mas nws yuav hlub yus, ntuj vau los nws yuav txheem, tej pob los nws yuav nres, Niam thiab txiv txawm los yuag los hais li cas los xij, lawv hais lawv, tsis yog lawv lub neej, yog yus lub neej xwb, txoj kev sib hlub tiag nyob rau ntawm nws thiab yus xwb. Mas yog tias yus tsis kam muab rau nws mas txhais tau tias yus tsis hlub nws, txhais tau tias yus yeej tsis nyiam nws tiag. Txoj kev sib hlub tsis tas yuav paub ntev, yog tias sib nyiam thiab sib ntseeg siab, sib ntsib ib pliag xwb los yeej muab sib pub tau. Ob, nws mas txawj ntxias thiab txawj hais tas tas, tab sis mas kuv yeej txheem nreev lo lus qub xwb tias kuv tsis kam thiab kuv tsis tau ntseeg siab es kom wb sib paub mus kom ntseeg siab zog. Thaum no ces nws txawm pib ntxias, ces nws txawm pib dawj lawm ntag lauj, nws ntxias zoo zoo tag yus tsis kam na. Nws tias na, yog ib zaug kiag xwb no tsis ntev li ntag. Thaum no mas yus lub cev nkauj xwb yeej hais ncaj ncaj tias tsis tau muab rau leej twg dua li na, ces yeej tseem yog lub cev nkauj xwb uas xub xub ncho pa lug, ib yam li lawv hais yeej tseem muaj kab laug xab cab cab ntag. Ces nws kev hais nws kev dawj lauj. Txiv neej mas txiv neej muaj muaj zog thiab, sib dawj nrog txiv neej ces yus yeej tsis yeej, nws ib sab tes muab yus ob sab tes tuav kiag ua ke, nyom kiag rau pem taub hau lawm ces nws ib sab tes luj thab los dawj yus lub cev os. Yus los yeej nyiam nws thiab, tiag tiag ces yus yeej kam thiab los mas, tab sis mas yus lam ua txuj lam ua cai thiab xwb. Ces hmo no nws muab kuv dawj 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 tau kiag lawm na. Sim neej no thaum yus thiab nws tsis tau muaj txoj kev sib hlub, kev nkauj nraug, kev niam txiv no ua ke mas, hais tias nyiam thiab nco thiab no los kuj tham mab das, kuj nyiam nyiam nws xwb tsis tau muaj qhov nco nco lub twg na. Tab sis thaum yus muaj txoj kev sib hlub no tag lawm ces ntuj, ntiaj teb no ces zoo nkaus li neeg tuag tag li, yeej tsis muaj ib tug hluas nraug li lawm ntag. Npaum nkaus li nws ib leeg thiaj li yog txiv neej yawg lawm xwb. Nws tau yus tag lawm mas thaum no nws yuav mus tsev ntag, yus cav haj cav tsis xav pub nws mus li lawm. Tuav rawv nws mas nco nco nws, xav nrog nws nyob lawm xwb ntag. Ces nws kuj nrog kuv nyob nyob ib chim, thaum no yus haj cav quaj quaj ntaus ntaus nws thiab nws ntxias ntxias yus kawg thiab, nws hais tias ua no tas mas thiaj li yog sib hlub tiag, kom txhob quaj, nws yeej yuav hlub kuv, yeej yuav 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 kuv xwb. Ces nws txawm mus tsev lawm ces tag kis kaj ntug xwb ces noj tshais tas wb rov qab tuaj rau nram chaw ua hauj lwm lawm. Mas kuv yeej tsis paub li os, tab sis qhov tseeb tiag nws thiab nws txiv lawv yeej tsis pom zoo rau wb sib tham. Qhov ib no mas peb yog cov Hmoob uas txawv txawv nyob rau pem toj siab thiab xwb, ib qho ntxiv peb tseem tsis tau muaj xa mab nus khuas nyob rau hauv Nplog teb no thiab ces nyuaj nyuag tas zog. Kuv txiv thiab kuv yawg lawv ces yog cov Hmoob uas khiav los sab Nyab Laj los xwb ces tsis muaj ntaub ntawv nyob rau sab Nplog no, ces lawv nyob nyuaj nyuaj tas zog ces cov neeg yeej tsis tshua nyiam peb pes tsawg. Yog lawv paub txog ces lawv yeej tsis tshua kam lawv yuav peb, vim los nkag rau sab Nplog nyuaj nyuaj tas zog tsis muaj ntaub ntawv nyob nyaib. Thaum no wb rov qab tuaj nyob nram Nplog, rov qab tuaj nyob rau nram nroog no ces wb txoj kev sib hlub loj tshaj qhov qub zoo tshaj qhov qub os. Nws ces niaj hmo niaj hmo tuaj nrog yus nyob, thaum no sib swm lawm ces yeej nyob zoo ib yam li niam txiv. Txoj kev sib hlub, txoj kev yeej hais ncaj ncaj tias txoj kev ua niam txiv no ces yeej tsis ntshai leej twg yuav pom, yeej tsis rhiab, yeej tsis muaj qhov tias yuav zais, muaj tej thaum mas yus haj cav tseem ntshaw nws dua nws ntshaw yus lawm thiab. Sib hlub heev os, noj mov ces ua kab noog sib pub. Thaum no mas kuv ntsia kuv niag hluas nraug no mas zoo zoo nraug tas zog li lawm na. Cov me phab ej Kaus Lim, cov me phab ej Suav es lawv muab thaij thaij duab coj mus lo rau ntawm tej me xeem qhab es coj mus lo rau tej me txhua txhua hniav, coj mus piv rau tej niag xab npum coj los qhau xab nas nyob rau hauv xov tooj, qhau xab nas nyob rau hauv nas hauv ces kuv saib ces cov hluas nraug ntawd ces yeej piv tsis tau kuv tus me hluas nraug nab nab qa yuag yuag no li. Xyov li tiag, thaum tsis tau muaj txoj kev sib hlub ntawd mas zoo nkaus li pom zoo nraug thiab los kuj hauj sim, tab sis tom qab muaj txoj kev sib hlub ntawd tag mas ntuj, nws thiaj txawj yog zoo nraug rau yus tiag. Thaum no ces wb rov qab tuaj ua hauj lwm rau ib ntus ces nws niam lawv cem cem nws tas zog ne, yeej tsis pub nws tham kuv li, tab sis mas nws tsis qhia kuv thiab kuv kuj tsis paub. Ces muaj ib hnub nws txawm hais rau kuv hais tias kuv puas ntshaw saw kub. Kuv ces yeej hais ncaj tias yus neeg toj siab ces twb tsis hais saw kub, tej me xaw txhuas xwb, tej me nplhaib txhuas xwb los yus yeej ntshaw ntshaw tas zog li na, ntshaw npau suav toog xwb. Hnub no tseem hnov nws tias kuv puas ntshaw saw kub no thiab. Ces kuv thiaj hais rau nws tias ntshaw mas yeej ntshaw kawg, tab sis mas kuv khuv xim nyiaj kav liam. Nws txawm hais rau kuv tias yog tias koj ntshaw thiab no ces lub hli no kuv lav nyiaj, kuv yuav ib txoj me me rau koj. Kuv mas tsis muaj nyiaj ntau ntau yuav ib txoj loj loj lauj, tab sis yuav ib txoj me nyuam saw me me los ua hmoov rau koj hais tias yog wb txoj kev sib hlub kuv yuav rau koj. Thaum no mas yus yeej ntshaw xav xav kom nws yuav tas zog, tab sis mas yus sib sib hlub tas zog ces yus yeej paub tias nws nyiaj hli tau li cas, nws yeej paub tias yus nyiaj hli tau li cas, yus yeej paub tias nws nyiaj muaj npaum cas no ces yus kuj hlub nws thiab. Ces kuv thiaj hais rau nws tias kav liam, koj twb siv siv nyiaj thiab koj muab muab nyiaj rau kuv siv tas zog, koj twb tsis tshuav nyiaj lawm, es kav tsij tseg koj txoj nyiaj tsis yuav saw kub kim kim. Nws hais rau kuv tias nyiam kim na, yog cov loj loj mas kuj kim thiab, tab sis cov loj loj twb tsis muaj nyiaj yuav ces yuav txoj me me 2 lab 3 lab ntawd xwb. Nws txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv zoo siab tab sis kuv yeej hais tias kav liam txhob yuav txhob yuav no. Tab sis nws nug kuv tias kuv puas nyiam, yog yuav tau kuv puas au, kuv tias yuav tau yeej au thiab tab sis kav liam txhob yuav no. Ces nws yeej paub poj niam lub siab hais tias cov niag tsov tom poj niam no thaum twg hais li no mas yeej yog au xwb ntag tab sis mas lam li tuas xwb no ces tau ob hnub tom qab xwb nws rov qab tuaj ces nws yuav tau ib txoj saw kub rau kuv ntag. Txoj saw kub no ces yog ob xab lwm. Ntawm uas txoj saw no ces kuj muaj ib lub kib ua kas hauv cai thiab nws yuav tau rau kuv tib txoj me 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 luaj nkaus li tus koob thuv xwb tab sis mas tib cov me daj li ci npuaj nqa tuaj rau yus coj kiag mas ntuj, yus saib mas ntuj, yus mas zoo nkauj tsis zoo nkauj li os. Tag nrho cov niam laus thiab cov niam laus cov phooj ywg nyob ua ke tag nrho ntawd ces kuv muab ntsia ces kuv yog tus zoo nkauj tshaj plaws ntag thaum kuv tau txoj saw kub no coj. Kuv mas muaj siab tsis muaj siab thaum no kuv tseem ntsia kuv tus hluas nraug zoo nraug yog qub thiab. Yeej ncaj tias lawv yuav khoom plig no yus ces yus tsis muaj dab tsi muab rau lawv ces yam uas yus muab tau ces yeej yog yus lub cev xwb. Yus ces yeej hlub lawv ua nws txaus siab hlo thiab ntag. Sib hlub sib nco tas zog, kuv niag hluas nraug ces feem ntau lawm ces yeej nyob ntawm kuv tus niam laus wb ntau lawm xwb no lub caij no. Tab sis thaum no ces nws niam thiab nws txiv hu xov tooj tuaj cem cem nws tas zog, hais tias txwv tsis pub nws tham kuv, txwv tsis pub nws yuav kuv li, tab sis nws tsis qhia kuv li. Ces cem cem tas zog ces nws niam thiab nws txiv tsis pub nws ua hauj lwm nyob rau nram no lawm lauj, kom nws los mus tsev, yog tias nws tseg tsis tau kuv no ces nws kuj tau los mus tsev lawm. Thaum no mas wb txoj kev sib hlub yeej tseem zoo zoo tas zog. Kuv tsis paub hais tias xyov lawv puas nyiam yus tiag, puas hlub yus ib yam li yus hlub lawv, tab sis mas yus mas hlub hlub lawv nyiam nyiam lawv tas zog li. Hmo ntawd nws tuaj nrog kuv nyob ib hmo ces nws txawm mus tsev lawm. Tag kis sawv ntxov no ces kuv hu rau nws, ua cas nws txais xov tooj no hnov cua nrov vij vij voog voog vij vij voog voog, kuv tias koj mus dab tsi na? Ua cas cua nrov loj luaj, thaum ntawd mas nyuam qhuav 6 moos xwb. Ces nws hais rau kuv tias kuv sawv ntxov tuaj mus yuav zaub noj xwb os, ib pliag yuav zaub noj tshais tag kuv mam li hu rau koj rov qab no. Ces kuv txawm xav tias nws mus yuav zaub noj xwb no. Ces hnub ntawd kuv txawm tsis nco qab hu rau nws, kuj tsis nco qab tos nws yuav hu kuv thiab. Kuv txawm mus hauj lwm ib hnub los, los txog tsaus ntuj ua cas kuv txawm rov qab hu xov tooj rau nws, ua cas hu tsis laib nws lawm ne, nws muab xov tooj piv kheej lawm. Ces kuv thiaj li hu rau nws tus phooj ywg hais tias, nws tus phooj ywg puas paub hais tias kuv tus hluas nraug mus qhov twg lawm. Ces nws tus phooj ywg thiaj hais rau kuv tias es koj tsis paub? Kuv tias paub dab tsi na? Nws thiaj hais rau kuv tias es kuv tus hluas nraug, koj tus hluas nraug tsis qhia rau koj ntag. Kuv tias tsis qhia muaj dab tsi mas no. Ces nws txawm hais rau kuv tias yog tias kuv qhia rau koj no ces koj txhob chim rau kuv lauj, thiab kuv qhia rau koj no ces koj txhob qhia rau koj tus hluas nraug hais tias kuv qhia rau koj no lauj. Thaum no ces nws hais li ntawd ces yus lub siab yeej txhawj tsis tsawv ntag hais tias, o, ntshe yuav muaj teeb meem pob los yog yuav muaj dab tsi pob no ces yus lub siab yeej nrhiav pis poog pis poog tseg lawm. Ces kuv txawm hais heev hais heev tias tsis qhia li, cog lus rau koj tias tsis qhia thiab kuv yeej tsis chim tsis ua cas li, muaj dab tsi qhia tsis qhia los qhia los. Ces nws tus phooj ywg thiaj hais rau kuv hais tias koj tus hluas nraug nws niam thiab nws txiv lawv caj ces tag nrho tsis nyiam koj, es tsis pub koj tus hluas nraug tuaj tham koj, es koj tus hluas nraug niam thiab txiv hu xov tooj kom nws mus tsev tsis pub nws ua hauj lwm lawm. Ces nws twb mus tsev lawm, nws sau nra sau khoom ib puas tsav yam tag mus tsev lawm. Ces nws mus zaum no tej zaum nws tsis tuaj lawm os. Thaum no hnov mob kuv lub siab tshaj plaws, kuv ces yuav luag ntog yuav luag ntog. Thaum hnov tias nws niam thiab nws txiv tsis pom zoo es nws niam thiab nws txiv hu kom nws mus tsev lawm, kuv tias dag los tiag, nws tias tiag tiag. Tab sis tej no mas koj txhob qhia koj tus hluas nraug tias yog kuv qhia koj no. Vim rau qhov tias nws tus phooj ywg no no ces kuj yog kuv tus niam laus lawv ib tug phooj ywg tus hluas nraug thiab ces peb yeej sib sib swm tas zog. Ces kuv npau npau taws rau kuv niag hluas nraug lauj, kev npau taws kev mob siab thiab ntag. Kuv thiaj li hu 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 rau kuv tus hluas nraug tsis laib ces ib chim peb noj hmo tag ces kuv tus hluas nraug mam li qhib xov tooj ces nws mam li hu rau kuv. Kuv quaj quaj tas zog kuv muab nws cem cem tias ua cas koj mus tsev koj tsis qhia kuv li, koj yuav dag kuv ua luaj. Ces nws hais rau kuv tias thov txim thiab, twb yog tias nws niam thiab nws txiv hu xov tooj tuaj rau kom nws los nws cia li los lawm tsis qhia rau kuv. Ces kuv mam li nug nws tias puas yog tias nws niam thiab nws txiv tsis pom zoo wb sib tham. Ces thaum no nws mam li qhia ib puas tsav yam na, nws mam li qhia tias nws niam thiab nws txiv tsis pom zoo rau wb sib tham, es nws niam thiab nws txiv hu kom nws rov qab mus tsev lawm. Thiab tsis yog nyuam qhuav txwv no xwb os, yeej txwv puag thaum ub los lawm tab sis twb yog nws nyiam nyiam kuv es nws tso tsis tau kuv, nws thiaj li tsis qhia rau kuv xwb. Tab sis zaum no nws niam thiab nws txiv hais hnyav hnyav tas zog hais tias seb nws yuav xaiv nws niam thiab nws txiv los yog yuav xaiv kuv no ces nws niam thiab nws txiv yog tus uas muab txoj sia rau nws lawm, nws yuav tawv tsis dhau es nws thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Es kom kuv nyob ces kuv ua ib siab txhob nco nws lawm, muaj tus tshiab los kuv yeej meem tham. Nws ces mus tej zaum nws tsis tau tuaj lawm es nws yuav ua ib siab nws tsis tuaj lawm thiab wb txoj kev hlub ces kom muab tso tseg. Thaum no mas kuv npau taws mob siab tas zog, cov niag tsov tom qav niag txiv neej qav niag siab phem. Thaum nws yuav dawj yus lub cev mas cas nws tsis hais li ntawd rau yus li. Thaum nws yuav dawj yus lub cev mas nws hais tias niam thiab txiv mas nws yog lub neej sab nraud xwb. Lawv yuav txwv li cas los kav liam lawv txwv lawv, yog lawv naj thij txwv lawm, lawv yeej tsis nrog yus pw, lawv tsis nrog yus nyob mus kom tag ib txhis. Tus yuav nrog yus pw nrog yus nyob ua mov rau yus noj yog yus tus poj niam, yus lub neej yus yog tus xaiv, mas kom yus cia li kam xwb. Mas nim ntxias npaum ub npaum no tab sis mas thaum uas nws yuav muab yus tso no ces nws hais li ntawd rau yus ntag. Thaum no kuv mob mob siab tas zog, kuv muab nws cem cem hais hais tias ua cas koj yuav siab phem ua luaj, koj tsis hlub kuv cas koj tuaj dag kuv li ub li no ces kuv quaj quaj tas zog mob mob siab tas zog ntag. Ces sib tham ib me ntsis xwb ces nws txawm muab tua lawm. Thaum no ces kuv ua ua hav rau nws tas zog lauj, mus ua hauj lwm los yeej tsis xav ua, mob npaum taws tas zog tab sis nco nco nws. Nyob tau peb hnub nws yeej tsis hu rau kuv li lawm thiab, kuv chim chim ces kuv yeej tsis hu rau nws tab sis mas tau peb hnub ces yus nco dhau lawm lauj, yus ua tsis tau li lauj. Ces kuv thiaj li rov qab hu mus rau nws tab sis ncaj nws niam ntag lauj. Npaj no ces nws niam txais, ces nws niam hais kiag rau kuv ntag tias me ntxhais na, kuv tsis pom zoo kuv tus me tub tham koj, tsis yog hais tias koj dig muag lag ntseg, tsis zoo nkauj me aiv los yog li cas, los yog tias kuv tsis nyiam nej caj ces li cas. Tab sis qhov tseem ceeb ces yeej hais ncaj ncaj hais tias nej yog cov Hmoob Nyab Laj khiav los nej tsis muaj ntaub ntawv sib yuav los ua ntaub ntawv nyuaj nyuaj, tsis tas li ntawd nej yog cov neeg nyob rau pem toj roob, nyob rau pem toj siab, nyob deb deb, yuav tau los ua tshoob nyuaj nyuaj thiab. Kuv xav tau ib tug nyab uas kom txawj ntse thiab paub lus Nplog zoo es tuaj txog paub nrog kuv ua lag ua luam nrov rig rau ub rau no, nrog kuv ua tau kuv cov hauj lag hauj lwm mus rau qhov ub qhov no tau. Ces koj txhob tu siab, koj mam mus nrhiav dua tus tom tshiab na, koj mam mus nrhiav dua tus tom ntej, ho kuv tus me tub ces kuv tsis pub tham koj. Thaum no ces kuv yeej hlub hlub nco nco kuv tus hluas nraug ces kuv thov lias xwb ntag tias niam, es wb twb sib sib hlub lawm, thov nej txhob txwv txiav wb txoj kev sib hlub thiab, es cia rau wb sib yuav. Txawm hais tias kuv yuav yog ib tug neeg npab nuj los kuv mam li maj mam kho kuv tus kheej los kom zoo, es mam los ua kom tau ib tug nyab zoo rau nej. Tab sis tus niam pog ntawd ces yeej hais nrov nkuav xwb tias tsis tau me ntxhais, tej nyuag ko ces nej cov hluas nej tsis paub, thaum uas nej sib sib nyiam nej sib sib nco ces nej lam hais ko xwb, tab sis mas thaum muaj teeb meem tuaj mus ces cov daws yog peb cov laus xwb es nyuaj nyuaj li kav liam puas chawj cheem rau neb tsis tau sib yuav. Es kuv tus tub ces nws yeej tseg tau koj lawm na, tab sis mas koj tseg tsis tau kuv tus tub, koj pheej tab tuaj nrhiav kuv tus tub xwb ces kuv thiaj li kom kuv tus tub los tsev lawm. Mas kuv niag hluas nraug no mas thaum mus txog pem tsev no mas nws yeej hais rau nws niam lawm tias yog kuv tuaj mus nrhiav nws tom nws hoob xwb mas nws yeej tsis tuaj tham kuv li. Mas nws tsis tuaj tab sis kuv tab tuaj nrhiav nws ces yog nws hoob lawm ces nws tsis zoo khiav qhov twg ces thiaj li lam nyob xwb no. Niag nraug no phem kawg nkaus li thiab. Thaum mus txog pem lawv no mas nws dag ib yam rau lawv, thaum tuaj txog nram kuv no mas nws dag nws ib yam rau kuv thiab. Ces nws niam txawm hais li ntawd rau kuv tab sis kuv yeej tsis quav ntsej ntag, kuv rov qab quaj lo lus thov tias niam, thov nej thiab mas, es wb twb sib sib hlub sib sib nco, kuv twb tso tsis tau nws lawm, thov nej txhob txwv txiav wb txoj kev sib hlub thiab. Ces thaum no niam txawm cem kuv ntag lauj, poj Hmoob ruam dab tsi, cas tsis nkag siab li, twb hais tias tsis pom zoo tsis pom zoo na ha. Li ntawd xwb na, kuv tsis pub neb sib tham es koj yeej meem nrhiav dua hluas nraug tom ntej, kuv tus tub ces tsis pub tuaj nram ko ntxiv lawm. Ces nws niam txawm muab tua lawm ntag. Ub, thaum no ua rau kuv ib ke tu siab ib ke kuj chim siab tias tsov tom niag niam pog qas niag phem qas niag nkhaus no thiab ces muab nyaum tas npaum li ntawd thiab. Luag tej uv xam luag tua los mus thov hais lus zoo tas npaum no tsis hais kiag luag tej tseem muab luag tej cem thiab npau taws kawg thiab. Tab sis kuj tu siab kawg thiab qhov uas lawv tsis pom zoo thiab. Ces kuv txawm rov qab hu hu rau kuv tus hluas nraug, tau ob hnub rov qab mas ces mam li hu tau. Ces kuv quaj quaj rau nws tas zog, kuv tias ua cas nws tsis hlub kuv li, kom nws tuaj cuag kuv no ces wb sib tham sib tham ces thaum no ntshe yog nws yeej muaj nws ib tug hluas nraug zoo, ib tug hluas nkauj zoo lawm thiab es yus tsis paub xwb los xyov yog li cas. Nws ces txawm pib hais lus phem rau yus zuj zus na, nws tias tsis tuaj lawm, sib tso ces tag li no lawm xwb, es kom kuv txhob nco nws, kom kuv mus nrhiav dua tus tshiab no ces kuv tias yog tias tam sim no koj tsis hlub kuv lawm, koj twb yog tus muab kuv lub cev ua ntsoog tag, ua rau kuv lub cev qias neeg tag, kuv rov qab mus pem zej pem zos los mus tau ib lub nyuag cev xuaj xuaj lawm xwb. Yog hluas nraug paub lawv yeej tsis kam yuav kuv, yeej tsis kam tham kuv lawm. Ces hnub no yog tias koj tsis kam yuav kuv, tsis kam tham kuv lawm ces cia rau kuv ib siab tuag nthi rau wb txoj kev hlub kom koj thiaj paub tias kuv hlub koj npaum cas no. Ces thaum no ces qhov tseeb tiag mas yus lam hais rau nws, khub nws seb nws puas los ntxias yus xwb, tab sis txawm ua rau nws npau taws vog thiab lauj. Ces nws txawm hais rau kuv tias, ces yuav mus ruam ua luaj xav tuag ua luaj, txoj kev sib hlub zoo no xwb, yog tias koj yuav npav tuag koj tsis mloog kuv hais no los koj tuag koj, kuv tsis quav ntsej koj na, koj tuag koj tsis kev ua txog kuv. Thaum no ces txawm sib npau taws txawm pib sib ceg lawm ntag. Kuv tias kuv yuav tuag los nws tsis quav ntsej, nws tias yog tias kev hlub zoo li no xwb koj twb yuav npaj tuag ces lwm hnub sib yuav tau los ntshe muaj teeb meem me ntsis xwb los koj yuav npaj tuag yuav nyuaj rau kuv xwb ces kav liam ntxov tuag ntxov tas. Ces kuv txawm hais rau nws tias yog li ntawd ces kuv tuag tiag tiag lawm ntag. Nws tias yog li cas los koj yuav tuag kuv cheem tsis tau koj lawm ces koj tuag koj kav tsij mus yuav tshuaj noj kom tuag. Ces kuv txawm hais rau nws tias yog li ntawd noj tshuaj dab tsi thiaj tuag, nws thiaj tias tsis nyuaj li os, yog tias koj xav tuag ces mus yuav kiag 100 ntsia tshuaj pas las coj los noj kom tag ces tuag xwb los mas. Ces thaum no kuv chim chim siab rau kuv niag hluas nraug tas zog lauj, muab xov tooj tua ces Kuv xav zaj tas los zaj thiab kuv xav sim neej no mob siab tag npaum li no, niag hluas nraug no ua cas yuav saib tsis taus yus li. Thaum xav tau yus lub cev mas hais zoo zoo dawj zoo zoo, ua ntxim zoo zoo tab sis mas tam sim no nws tsis xav tau yus lawm ces yus yuav tuag los nws yeej tsis cheem li, tseem qhia tshuaj rau yus tib si. Kuv mus yuav coj los noj kom tuag kiag thiab ntag. Yus npaj npab no tas zog ces kuv thiaj li ncaj qha rau tom hab tshuaj mus yuav kiag tau ib puas ntsiav tshuaj pha las coj los txog ntua ntag. Ces kuv noj tsis tshua tau tshuaj ntau, noj ib npag tsib ntsia, noj ib npag tsib ntsia. Kuv noj tas peb ntsia, noj tas peb lwm 15 ntsia xwb ces zoo nkaus li kuv cia li yuav ntuav lawm lauj. Kuv cia li yuav ntuav, kuv noj tsis tau ces kuv txawm nres zoj ib pliag. Thaum no ces kuv txawm pib xav ntag tias, ab, es yus cia li yuav tuag tiag tiag li no ntag. Yus niam yus txiv yog tus uas yug yus, lawv hlub yus tshaj plaws, lawv tos yus tshaj plaws, yus cov yau lawv tos yus tshaj plaws. Yus tseem tuaj khwv nyiaj lawm xwb, yus rov qab mus txawm yus tsis muaj nyiaj los yus twb yuav tau lub puav txiv nqa mus rau lawv noj, lawv twb tos tos yus, lawv twb tsis cem yus, lawv cia cia siab rau yus, lawv hais lus zoo zoo rau yus xwb. Es yus cia li yuav thim tib yam nyiag hnyuv twm uas ntes ib nyuag noo ntawd muab ntsaws rau hauv yus plab rov qab muab thau lawm xwb es yus cia li yuav thim nws tuag. Ntshe tsis tsim nyog. Thaum no ces kuv txawm pib hnov kuv ua vaj ua viag, ho kuv hnov kuv cov suab tsheb khiav ces nrov tsis tshua zoo lawm ntag. Hnov pob ntseg muaj tso lag, ho qhov muag muaj tso daj. Muab xav rau kuv niam kuv txiv, xav rau kuv cov neeg ces thaum no ces kuv txawm ntshai tuag thiab ntag lauj. Kuv txawm xav tias, ub, li no ntshe tsis tau yus tuag ntshe tsis tsim nyog, yog tias yus tuag lawm nws mus tau kiag niag hluas nkauj tshiab lawm ntshe haj yam mob yus siab ntshe tsis tau. Ces kuv thiaj li hu xov tooj rau kuv niag niam laus, hnub no mas kuv tsis mus hauj lwm, kuv niag niam laus mus xwb. Kuv thiaj li hu xov tooj rau kuv niag niam laus tias, niam laus, koj tsis los kuv noj tshuaj lawm hos. Kuv niag niam laus thiaj li tias, tiag los dag na? Kuv tias tiag tiag ho, koj tsis los kuv noj tshuaj zoo nkaus li kuv ua vaj ua viag, sab kuv kawg lawm a. Thaum yus yuav tuag no mas yus haj cas txawj ntshai thiab os, txawj ntshai tias nyob tsam tuag es hu lwm tus los pab thiab. Ces kuv niag niam laus thiaj li tso plhuav hauj lwm tseg thiab los mus txog ces ua yus thaum no kuv qhov muag daj vog, kuv twb tsis tshua tau lawm. Kuv tus niam laus thiaj li hu kiag nws tus phooj ywg txiv neej tuaj nrog nws muab kuv tsaws kiag rau saum lub tsheb thauj ncaj nraim coj mus rau tom xuv xa las lauj. Thaum coj mus txog rau tod ces lawv saib zoj kuv noj tshuaj ntav ntau heev lawm ces lawv thiaj li muab kuv xa kiag rau pem hoo maum loj. Thaum no ces kuv sab heev lauj, lawv mam li coj kuv coj mus txhaus. Zoo qhov tias noj pas las xwb ho tsis noj lwm hom tshuaj, yog tias noj lwm hom tshuaj ces ntshe nim no ces ntshe qua ntxa twb tiaj tag lawm ua yuav. Coj mus txog ces lawv mam muab kuv coj mus txhaus, mam li muab kuv coj mus dai dej, kuv tus niam laus lawv ces hais lus zoo zoo rau yus tas zog tias, niag ruam, cas koj yuav ruam luaj thim niag hluas nraug ntawd. Koj puas paub tias koj niag hluas nraug ntawd phem nraug li phem nraug twb tsis phim koj na es koj tseem yuav tuag rau nws dab tsi thiab na? Lawv hais zoo zoo rau yus. Kuv ces quaj quaj kawg muag si laim xwb. Thaum no ces kuv tus niam laus thiaj li hu kiag ncaj nraim mus rau kuv tus hluas nraug niam ntag na, hais tias tam sim no kuv tus niam hluas noj tshuaj li no lawm na, seb nej yuav hais li cas. Nej niag tub tuaj dag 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 tsis yuav, nws tsis hais zoo zoo thiab nws tseem muab kuv tus hluas nkauj cem, muab kuv niag niam hluas cem li no li no li no li no thiab mas tsis txaus siab, seb nej yuav hais li cas xwb. Ces nws niam xa nrov nkha thiab ntag lauj. Kuv niag tub ces yeej tsis nyiam nej tus niam hluas lauj, nej tus niam hluas tuaj tham kuv niag tub xwb lauj. Mas ntawm koj peb tsis nrog nej paub na, koj peb tsis lav na no ces kuv niam laus thiaj li hais tias, yog hais dab tsi li ntawm koj, nej nyob nej puag pem ko nej twb tsis paub. Raws li kuv paub ces kuv tsis paub tias xyov kuv tus niam hluas tuaj mus ntsib koj tus tub tsawg zaus lawm. Tab sis raws li kuv paub ces yog koj tus tub tuaj ntsib kuv tus niam hluas xwb lauj, tuaj zov ua hnub ua hmo, twb tsis pub kuv tus niam hluas mus hauj lwm tag nrho, khoo li khoo tsis pub ib tug hluas nraug tuaj tham li. Kuv muaj lav tham pawg pes lug cov neeg nyob rau nram no, nrog rau koj tus tub tus phooj ywg tib si, thiab cov neeg ua hauj lwm rau no lawv yeej paub tag thiab yeej pom tag li lauj. Yog koj hais li ntawm ko ces kuv ceeb tau cov nab thij ceeb rau tam luaj, mam li dam nees qhab dim mam li hais xwb na. Yog tias koj hais li ntawm ko, ces kuv niag hluas nraug niam thiaj li tias, yog koj ces txhob txawm maj, siab txias tso, ces kuv sab laj tso, muaj dab tsi mam li qhia rau koj. Ces nws niag niam pog, kuv niag niam pog tsis, kuv niag hluas nraug niag niam ntawd nws niam txawm muab xov tooj tua lawm. Ces lawv txawm mus sib tham sib tham ib pliag ces nws niam txawm hu xov tooj rov qab tuaj hais tias nws niam mam li muab 2 lab tuaj, es muaj 1 lab ua nqi tshuaj ho muaj 1 lab ua nqi ua kuv plig, es kom txhob muab ua teeb meem kom tag li ntawd no ces kuv tus niam laus kuj tias ua li ntawd los ua, li cas los peb yog ib co Hmoob xwb ces ua li ntawd no ces nws niam thiaj li xa tau 2 lab tuaj, muaj 1 lab ua nqi tshuaj ho 1 lab yuav rau kuv noj kuv haus. Thaum no kuv tu tu siab tas zog pw nyob rau hoo maum ntsia mus rau taub dej uas dai los rau kuv, nrog tuj tauj tuj tauj qeeb qeeb tas zog. Kuv xav zoj tias ntuj, taub me dej koj nrog qeeb tag mus ko yuav cas nrog yeej kuv cov roj ntsha. Kuv cov kua muag tseem nrog ceev tshaj li taub nyuag dej ko thiab tseem ob sab qhov muag thiab. Cov kua muag nrog tseem nrog tej hnub no hlaws tshaj taub nyuag dej lawm thiab, taub dej ko yuav cas txaus rau kuv nrog. Thaum no kuv ke xav rau kuv tus niag nraug wb kuv kuj tu siab. Kuv muab xav rau cov neeg uas tuaj zov kuv, kuv kuj rov qab thim xav thiab tias ub, kheev lam tias yog kuv cia li nco nco nws es kuv cia li tsaus muag los yog tias kuv mob mob siab kuv plawv cia li nres es tuaj pw hoo maum no no mas kuj ntxim hlub thiab. kuj tsim nyog lawv tuaj zov yus thiab. Tab sis cia li thim yus niag hluas nraug yus tias yus nco nco nws sib ceg yus cia li noj tshuaj li no, lawv cia li qhab hauj lwm tuaj zov yus, ntuj teb tag hmo no lawv tsis tau pw. Kuv saib kuv niag niam laus tuaj zaum zov kuv nce nruj nris nruj nris, kuv haj cas hlub kuv niag niam laus thiab. Muab xav los txog ces tim yus xwb, o, yus xuaj dhau lawm. Thaum no tos tos tas zog kuv tos kuv tus hluas nraug tshaj plaws, seb puas lam hu ib tsab xov tooj tuaj ntxias yus zoo zoo, seb yus puas rov qab zoo siab. Yus nyob hoo maum es pom cov txiv neej uas lawv tuaj mus saib lawv cov niam tsev, pom lawv cov hluas nraug uas tuaj mus saib lawv cov hluas nkauj uas tuaj mus nyob rau cov chav yus pw hauv thiab. Mas yus tos tos ntsia ntsoov qhov rooj seb puas muaj ib tug yog yus tus es tos nco cia li kom nyo tuaj rau ntawd, tab sis yeej tsis muaj li. Lawv lub neej nyob rau hoo maum mas kho siab tshaj plaws. Thaum no ces kuv nyob rau hoo maum tau ob hnub ob hmo kuv mam li tawm hauv los ces kuv tus niam laus muab kuv cem cem tias kom kuv txhob xav ruam ruam li ntawd, hluas nraug muaj coob muaj ntau mas nrhiav rau tus tshiab. Cov zoo nraug tshaj nws, cov muaj nyiaj tshaj nws yeej muaj. Ces kuv txawm ris siab hlo lawm na, kuv thiaj li ua ib siab rov qab los mus rau pem tsev. Rov qab los mus rau pem zos ntuj kho siab zim, mus txog tej me qub liaj qub teb, ntsia tej mus rau tej kaum hav pob nram qub, nco nco yus tus hluas nraug tas zog los tsis pom qab yuav ua li cas. Zaum no rov qab los txog tsev ces yus lub me cev tsis yog lub me cev nkauj xwb li puag thaum ub uas tseem nrog yus niam yus txiv nyob lawm os. Lub cev me cev yog lub me cev piam tag, kho kho siab tas zog. Kuv los nyob tau ib lub hlis ntau xwb, ces kuv txawm rov qab tuaj mus nrog kuv tus niam laus lawv ua hauj lwm dua. Vim nyob pem no ces yus kho kho siab thiab tsis tas li ntawd tsis muaj hauj lwm ua ces yus tsis paub nyob lawm. Thaum xub kuv yuav mus mas kuv ab cas xav tias kuv mus hauj lwm los txog kom kuv cov phooj ywg mas lawv pom kuv mas lawv mas ntshaw kuv ntag, lawv cov phooj ywg kawm ntawv nyuam qhuav kawm txog mos tsib mos rau xwb los txog kuv twb sawv kub daj pes vog ho muaj nyiaj ntau lawm ntag. Kuv ab cas npav xav li no ntag hais tias seb piv seb leej twg lub neej mus deb tshaj xwb ntag, tsis hais qhov leej twg kawm ntawv siab kawm ntawv qis li. Tab sis thaum yus lub neej mus tsis tau lauj, rov qab los ib niag npob xuav no ces kuv txaj txaj muag rau kuv cov phooj ywg tas zog thiab. Ces kuv thiaj li rov qab mus nrog kuv tus niam laus nkawd nyob. Mus nyob tau ob peb hnub rov qab mus ua hauj lwm ces kuv tus niam laus cov phooj ywg txawm muaj ib tug los hais rau kuv hais tias kuv niag hluas nraug hu tuaj rau lawv, es nws yuav xav tau kuv tus xov tooj es seb kuv puas kam muab, yog kam muab no ces lawv yuav muab rau kuv niag hluas nraug rov qab hu tuaj nrog kuv tham. Ces yus yeej tseem nco nco yus niag hluas nraug na, ces kuv thiaj li tias muab ces muab xwb. Ces lawv thiaj li muab kuv tus npawb xov tooj rau kuv niag hluas nraug dua. Niag hluas nraug thiaj li rov qab hu xov tooj tuaj nrog kuv tham. Nws tias nws thim xav lawm es thov txim thiab kom wb rov qab khwv ntiv rov qab sib tham. Cov laus yeej txwv kawg tab sis nws tso tsis tau kuv, nws nco nco kuv tas zog nws yuav rov qab tuaj saib kuv. No ces kuv tias kav liam, txhob tuaj lawm, txoj kev hlub ces cia tag mus cia yaj mus nawb. Kuv yeej paub tias koj yeej tsis hlub kuv tiag, koj tsuas lam dag ntxias kuv sim kuv xwb. Es koj txhob tuaj lawm, tuaj los lam tuaj kom mob siab xwb, txij no mus tod koj txhob hu kuv lawm, txawm hu los kuv yuav tsis txais koj lawm nawb. Tiag tiag mas yus lam hais li no xwb os, tab sis hauv yus lub siab no mas yus xav tias kom kav tsij hu tuaj ntag, kav tsij hu tuaj ntag, nco koj dhau lawm, kav tsij tuaj saib kuv ntag, xav pom koj dhau lawm no yus lub siab yus xav, tab sis mas txhob txwm hais li ntawd twm nws seb nws yuav keb li cas xwb ces nws kuj ntxias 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 kuv. Ces kuv yeej hais tias kom txhob tuaj txhob tuaj, tuaj los kuv yeej tsis kam ntsib nws no. Ces kuv kuj xav tias nws tsis tuaj thiab no. Ces peb txawm ua hauj lwm tau ntshe muaj ob hnub los xyov peb hnub tom qab xwb, tos nco muaj ib hnub ua cas kuv lawv hauj lwm los txog xwb twb pom nws kom yos nyob ntawm peb hoob tos lawm. Yus lam tias yus tsis nco nws chim chim rau nws xwb os, tab sis thaum pom dheev nws ces kuv twb khiav sa lam mus qawm lias nws thiab quaj li quaj ncia li ncia dhim dhim dhuv dhuv dhim dhim dhuv dhuv rau nws xub ntiag lawm xwb lauj. Nws rov qab tuaj nrog kuv nyob, nco nco nws tas zog, lam chim chim siab xwb. Tab sis thaum pom dheev nws ces yeej ua tsis tau li cas, txoj kev sib hlub ces rov qab zoo npaum qub. Kuv tus niam laus thiab cov phooj ywg lawv cem cem kuv tas zog tias ua cas kuv tsis muaj siab muaj ntsws cas, niam pog los cem npaum li ntawd, hluas nraug los cem phem npaum li ntawd tseem rov qab hlub thiab. Kuv tias yeej mob siab kawg tab sis nco dhau tsis pom qab yuav ua cas lam nyob nrog kom ua tau ib siab tso mam li tso. Ces nws tuaj nrog kuv nyob tau peb hmo xwb no ces nws niam thiab nws txiv lawv rov qab hu tuaj cem nws lauj. Kuv yeej hnov thaum nws nrog nws niam tham ces mas nws niam mas ncauj nrawm thiab hais lus nkig thiab mas cuag moos kaus paj kws tawg xwb na. Kuv ntseeg tias yog yus tau mus ua nyab yus yuav cav kom yeej ces kawg khob kaus poom los yog khob nruas neeb xwb mas thiaj yuav yeej na. Nws niam cem nws ces zaj yuav tuaj mus xwb yeej tsis hloov pa li ntag. Hais tias nws niam hais tias nws twb poob 2 lab tuaj mus kho kuv lawm mas yog kuv tus hluas nraug tseem tsis mloog lus tseem rov qab tuaj mus thab muab plaub ntug muab teeb meem li cas ntxiv thiab mas nws niam yeej tsis lab li ntag. Me nyuam tsis tsim txiaj tsis mloog lus, loj laus tag li no los tseem nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav teeb meem rau niam thiab txiv thiab zoo li no ces yeej tsis hlub niam thiab txiv, tsis tsim nyog niam thiab txiv mob plab yug, tsis tsim nyog qhov uas tu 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 loj los mus cas yuav hais tsis mloog li. Ces ntau tsav ntau yam, ces muab kuv niag hluas nraug cem cem tag ces kuv niag hluas nraug kuj rov qab mus tsev lawm. Ces txij ntua ntawd los wb thiaj li tseg ntsuas tsis sib hu, tsis sib tiv tog lawm. Txoj kev sib sib nco tias sib sib hlub koj sib plam kiag li ntawm txhob sib ntsib lawm mas koj sib nco heev na, tab sis koj rov qab tuaj sib ntsib nyiag sib ntsib ib lwm ob lwm ib lwm ob lwm ces kev hlub mas tsuag zus tsuag zus tsuag zus mus ces wb txawm tsis tshua sib nco lawm. Dhau ntawd los mus ces kuv kuj tham tau ib tug hluas nraug Hmoob Mes Kas. Tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no kuj tsis tau laus pes tsawg thiab, nws hnub nyoog nyuam qhuav 30 xyoo xwb. Nws tus poj niam tuag lawm ces nws kho kho siab tas zog ces nws pom kuv. Thaum no mas peb twb muaj cov duab uas peb twb muaj cov xov tooj uas tso duab rau hauv Face lawm ces nws pom kuv tus Facebook ces nws kuj sau ntawv los rau kuv ces kuj sib tham, sib nkag siab, nws kuj xa nyiaj los rau kuv siv. Ces nws thiaj li los yuav kuv lawm na, uas yog kuv tus txiv niaj hnub nim no. Nws los yuav kuv xwb ces rau lub hli xwb nws rov qab mus nws kuj tau ntaub ntawv tos kuv tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas no lawm, nyob rau sab xeev California hauv no. Lawv cov txiv uas nyob rau sab teb chaws Amelikas no kuv yeej hais ncaj tias lawv txawj hlub poj niam heev nawb, lawv tuaj nyob rau sab teb chaws vam meej lawm. Lawv nkag siab poj niam lub siab thiab sab cai no zoo rau poj niam heev, vaj huam loj siab luag. Lawv hlub hlub yus tas zog, lawv hais lus zoo zoo, hais lus mos mos. Tos lawv hais tias yuav txiv yuav tsum mus yuav cov kom muaj hnub nyoog thiaj li txawj ua txiv tsev no los yeej muaj tseeb tiag. Yam twg yuav rau yus tu siab ces lawv tsis ua, yam twg yuav hais rau yus tu siab ces lawv tsis hais lawv lug na. Lawv hais tej yam zoo zoo rau yus xwb. Tej zaug koj twb hais dhau zog rau lawv los lawv uv tsis teb xwb. Paub tias yog teb ces lawv muaj lus sib ceg no ces tsis teb xwb. Hlub hlub yus tas zog, nyob rau tsev xwb yus tuaj tshiab thiab yus tsis paub lus, ces nws yog tus mus khwv ib puas tsav yam tag nrho los yug yus, yug cov me tub me nyuam, thiab nqe vaj nqe tsev nqe tsheb. Nws khwv khwv tas zog los nws tseem yuav khoom plig rau yus tej hnub uas tseem ceeb thiab, yeej zoo zoo tas zog li. Muaj ib co lawv kuj tias lawv tuaj txog mas lawv tau tus txiv tsis zoo yam li siab xav, tus txiv ua ua hluas los yog tus txiv cem cem, tsis yog li ntawd los yog tus txiv ces laus laus tas zog li ub li no, cov tsis zoo li ub li no los puas yog niam loj tseem nyob es muaj txoj kev sib cav sib ceg ntau tsav ntau yam. Tab sis nyob li ntawm kuv, ces kuv zoo siab tias kuv tau kuv tus txiv no, ces kuv nrauj ncua txoj kev kho siab, nrauj ncua txoj kev ua nco kuv tus qub hluas nraug ntawd lawm. Kaj siab lawm ntau lawm os, tab sis ntev tas no tau los plaub tsib lub xyoos no tsis hnov moo li lawm. Thaum muaj muaj COVID ntawd ces peb ntshai ntshai tas zog peb ces cav COVID, ntshai tias nyob tsam yus tsis dhau thiab. Tab sis thaum dhau COVID lawm ces kuj tsis muaj dab tsi. Es ntev tas no lam xav paub lam xav nug hais tias koj noj nyob li cas lawm xwb os me qub hluas nraug. Koj mus ua lub neej zoo li cas, puas muaj nyiaj puas nplua nuj, koj niam nim txiv txwv wb es koj mus yuav tau tus poj niam zoo li cas. Koj nyob lub tsev zoo li cas, vov nqeeb los yog vov vuas, koj nyob rau hauv nroog los nyob rau pem toj siab, koj yuav koj tus poj niam yog xeem Hmoob dab tsi, puas muaj ntaub ntawv, hais lus Nplog puas meej, puas npab nauj li kuv. Qhia rau koj hais tias koj txoj saw kub, ces niaj hnub nim no kuv tsis coj lawm os. Thaum kuv nyuam qhuav yuav kuv tus txiv kuv tuaj kuv yeej tseem coj thiab na. Kuv tus txiv yeej yuav tau ib txoj tshiab rau kuv thiab, tab sis kuv kuj tsis coj ces kuv tseem coj koj txoj ntawd xwb. Tab sis thaum kuv yug tau kuv tus me tub ces kuv tus me tub quaj quaj tas zog ces mus saib ces lawv hais tias yog tseem tshuav tej qub hluas nraug qub txeeg qub teg no ces kuv thiaj li muab daws tawm lawm ces kuv tsis coj lawm os. Kuv tus txiv nim no yog tus txiv siab loj loj tas zog, nws yeej paub tias ua ntej kuv yuav los yuav nws, kuv yeej ntsib koj ua ntej lawm, kuv yeej qhia ncaj ncaj, tab sis nws kuj tsis chim thiab tsis xav li cas rau kuv. Es kuv qhia rau koj paub hais tias kuv lub neej zoo lawm os. Yog tias thaum ntawd es kuv lam ua li koj hais, kuv noj kom tag nrho 100 ntsiav ces ntshe kuv twb tuag lawm, tab sis zoo qhov kuv noj tsis tau tshuaj, kuv noj tag 15 ntsiav xwb kuv thiaj li tsis tuag. Es li cas los ua tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj hlub kuv ib vuag lub sij hawm thaum kuv txom txom nyem. Ua tsaug rau koj lub xov tooj, ua tsaug rau koj txoj saw kub uas ua rau kuv muaj muaj siab. Ua tsaug rau koj txoj kev hlub ua rau kuv pom kev ib zaug ntxiv ntawm txoj kev uas hlub txiv neej. Es txawm li cas los nim no nyias mus ua nyias neej lawm, ces nco ntsoov hlub hlub yus tus poj niam. Cov lus twg tsim nyog hais mas hais, yog tias tsis tsim nyog hais, yuav rhuav tshem lwm tus lub siab lub ntsws no ces txhob hais, vim tib neeg lub siab yog tau mob lawm ces kho nyuaj nyuaj tas zog li nawb. Es kuj ua tsaug ntau rau tus me muam no thiab uas koj zaj me dab neeg koj muab tuaj kuj yog ib zaj mob mob siab tas zog. Thaum koj muab tuaj ces koj yeej hais cov npe zos, koj tus hluas nraug lawv lub zos, koj tus hluas nraug niam thiab txiv lub npe, koj niam koj txiv lub npe, koj lub npe, nws lub npe, thiab nws tus phooj ywg lub npe, koj tus niam laus cov phooj ywg, koj tus niam laus cov npe tib si laj iaj tas zog, tab sis mas kuv kuj tsis muaj cuab kav yuav piav. Vim kuv paub tias yog tias kuv piav laj iaj li ntawd ces ntshe zaj dab neeg no yuav nyob tsis nto peb hnub rau hauv kuv tshooj YouTube ces ntshe yuav mag lwv tawm li lawm thiab no ces kuv thiaj li piav koj lub npe xwb nawb. Yog tias koj tus hluas nraug hnov txog no ces tej zaum nws yeej yuav paub hais tias yog neb txoj dab neeg. Ho yog peb ua tib neeg nyob ces ib leeg nim muaj ib zaj dab neeg mob mob siab es los ua chaw tiag taw peb thiaj li peem mus tau lub neej zoo os. Tab sis li cas los kav liam puas chawj. Txoj niag kev sib hlub kev nkauj nraug no ces yog tsis zoo ces yeej kawg mob, tsis mob ces yeej kawg zoo xwb os. Txawm li cas los hnub no kav tsij hlub hlub yus tus ntawm ib sab, es txhob muab yus lub neej coj mus piav piav rau tom tej nyab tsam yus tus hlub ho lam xu siab rau yus thiab lam tu siab rau yus ces lawv tsis xav hlub yus lawm nawb mog. Es li cas los thaum kawg no thov ua tsaug rau kuv tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas nej caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm ntu, mam li nyob zoo nej os, es ua tsaug ntau.